Kuchikwawa kunali mpondamatiki wina dzina lake Brown Nina. Brown Nina anali ndi mabizinesi ankhaninkhani ndipo ndalama zimafika mosalekeza ngati muja zibwerera nyerere pa msuzi. Angakhale anali ndi chumachi, komabe Nina mtima wake unali ongogunda chogundira osaziwika bwino, appetite yokudya osamakhala naye nthawi zambiri, kufunafuna kuthamangisa mafayilo thupi nkusamatakasuka akadzola mafuta osatipitira kukhala ngati mlamba oti wangovuka kumene m'madzi. Ndipo tsiku lina Brown Nina anapita kwa munthu wina yemwe anali ndi nzeru zozama nkukamutulira nkhawa zake zinati, ankolo, nthawi zonse mwakhala mukutiphunzitsa kuti tizigwira ntchito molimbika ndi mosaziyang'anira pansi kuti tichite bwino. Ndakhala ndikutsata ulangizi umenewu ndipo pano ndinachita bwino. Nyumba zapamwamba, ana amapita ku masukulu abwino, ndalama sinkhani, koma kupatula zonsezi sine okondwa, nkhawa zosayamba kusangalala ndi mbiri yakale kwa ine. Ndine wabize kwambiri ndi moyowu, chuma changa chimayenera kundipasa chisangalalo, koma ayi ndithu sine okondwa ayi. Chonde ndithandizeni nzeru kuti ndikhale okondwa ndi chumachi. Mchikulire anamwetulira napita naye ku rumu ina Brown Nina natenga timipira titatu m'manja mwake. Kampira koyamba kanali ka galasi komasweka, ndipo kachiwiri kanali ka plastiki koti kangathe kusweka nakonso koma mochedwerapo, ndipo kampira kachitatu kanali ka rabala ndipo nkosasweka koti kamanjanja pansi. Namupatsa Nina nati, Nina, uziponya mipira imene iyi mmwamba wina pambuyo pa wina, mipira yonse itatu, koma uonetsetse kuti at least mpira umodzi uzitsala m'malere. Brown Nina anali obalalika kuti zikugwirizana bwanji izizi ndi kusangalala kwanga, komabe anamukhulupirira wanzeruyu ndipo anayamba kuponya mipira ija, wina m'malere, wina ukupita wina m'manja. Poyambapo zimaoneka zophweka, koma mipira inayamba kuyenda mwachangu ndipo Nina anayamba kupanga paniki kuti mipira isagwe. Thukuta losamba kuti mipira isagwe, komabe sizinatheke, mipira inafuna kugwa, koma Brown Nina anayesesa kuti na mpira wa galasiwo ndiye usagwe chifukwa usweka, ndipo anasiya mpira wa rabala kuti ugwe nkugwirisisa wa galasiwo ndi wa plastic taiti m'manja mwake. Anapumira mmwamba Brown Nina ndi kutembenukira kwa wachikulire nati, mipira pomwe imafuna kugwa ndinayesesa kuti wa galasi ndi wa plastic okhawu usagwe chifukwa wa galasiwu ukanaswekeratu ndipo wina wa plastic ukanawazika, komano uwu wa rabalawu ndinadziwa zoti unjanja ndipo ndinausiya kuti ugwe, sungapange kanthu. Mchikulire anamwetulira nati kwa Brown Nina, apano ndikukhulupirira wapeza yankho ku mavuto omwe uli nawo. Nina mobalalika anati, sindikumvesesa zimenezizi zikugwirizana bwanji ndi mavuto anga omwe ine ndili nawo. Mchikulire anati, mipira itatu iyi ili ndi tanthauzo lokuphunzitsa. Mpira woyamba wa plastic ukuyimira abale ako, family yako, mtendere wako wa mumtima ndi ma emotions ako. Ukaswa zimene umatha kuswa popanda kupanga repair kapena repress, pomwe mpira wachiwiri wa galasi ukuyimira ntchito, ndalama zako ndi zitukuko zako zomwe zimayenera kuzigwirisa kuti zisagwe chifukwa zikatha sizimatolerekanso zimavuta. Tsono mpira omaliza wa rabala ndiye ukuyimira zinthu zomwe timakhala nazo mongati zinthu todula, manyumba, magalimoto ndi zina zomwe tingathe kukhala olo popanda izozo. Ukaugwesa mpira umenewu umatha kunjanja pena nkubwereranso m'manja mwathu okha automatic. Mchikulire anapitiliza kumuuza Nina kuti iweyo Nina wakhala ukugwirisisa mpira wa rabala tightly kuthamangisa materials apadziko zovala, magadgets odula, magalimoto ndi zinthu zomagulanso zikatayika, kusiya kugwirisa mpira wa plastic ndi wa glass yomwe ili family yako ndi mtendere wako wa mumtima. Ndipo chifukwa chake siwe okondwa, moyo uno ndi ofunikira kuupanga balance. Dziko likakupanikiza kwambiri wayenera kuutaya mpira wa rabala.
ndi kuteteza mipira ina ili yaphindu kwambiri. Brown Nina anatsekuka m'maso mwake ndi kukhala chete kumvesera ndi kulingalira mmene wakhaliradi akuthamangisa ma luxury things pomwe family yake ndi chisangalalo chake nkumachithawa. Ndipo pamapeto pake Nina anathokoza mchikulire nati, ndathokoza pa master ndipo ndaphunzira kwambiri. Mu moyo uno tili uno ngati osaumvesesa umatipangisa ife kuthamanga maliwiro osaka zinthu za dziko nkumangounjika ndipo timayiwala even kuyendera achibale athu kamba kuti nthawi zonse tikumazitcha ndife abize. Ana athu kunyumba even nkhope yathu inawathawa kalekale kamba kuti timangooneka usiku okha ndi kubandukanso kummawa kukacha ati kuthamangisa mafairo. Koma dziwani kuthamanga ukuku ndi mpaka kalekale achibale nkumatisowa ife nkumakhulupirira kuti ndalama ndi chuma zidzatibweresera mtendere. Koma tikadwala nkukagonekedwa ku chipatala zija zomwe timathamangisa sizipita nawo oloko okatidikirira ku chipatala. Koma anthu aja omwe timawayika pambali aja ndi omwe amakhala nafe tight ku chipatala kuti yang'anira ife. Kusaka inde ndi kwabwino, koma tayenera pangavute bwanji kupereka nthawi yokwanira kwa adzikazi athu aja, ana athu, azimuna athu poti nawo amayembekezera kupeweza mtendere kudzera mwa ife. Izizi zimamanga connection yayikulu pa ife ndi abale athu, mawanja athu ndipo ana athu amakhala achangu ndi ife ndipo olo atakhala ndi nkhawa zochepa bwanji anawo amagawana nafe kamba ka connection yomwe ilipo pakati pa ifeyo ndi anawo. Ndine Dean Studios osayiwala kugayira anzanu uthengawo mwina nkutheka iwowo akuzunzika ndi mipira itatu imeneyi komwe muliko. Panganiko like, comment poti nane ndimaphunzira m'makomenti anuwo ngakhale inu simudziwa.